Tervet vaatajat, siinä Airblade, Volkom ja Rainer. Tere. Et teen siis videokommuuni, ehk siis uus EGC. Ja mängin Domination Lockdownis MP7-ga, mis on kuldne. Ja kui ma eksin, siis mul on selle Extended Max ära appid Fire peal. Mis reaal teil on? Mul on MP7 ja Extended Max ja Silencer. Silencer? Jah. Minu valik on Silencer. MP7 on kõige keskmise relv. See on tõesti piks M25-ga toimunud siin. Mingi Frank. Jah. Seal keskel torus. Appi! Ma peaks B-kat täna ära võtma. Seal kasti taga on. Võiks nüüd üritada B-d. No ma võtan nii kova, võtan maa ära. Kasti maas. Try hardid näkku meil. Võtame kõik B-ran, tulge kõik B-s. Oreka, kus su Stinger on? Ma olen kõik B-s. Rainer, kus su Stinger on? Jaa. Radar ei ole nagu working. Ma tahan B-ga tegutsida. Kõik on B peal, ülikõva! Lõpuks on näha, et kõik midagi üritavad. Kui ma näeksin seda väikest radarit, eks päris. Awesome, mõndasin mind läbi auto maha, jess. Nüüd võiks nagu A-t kaitsta väga hästi. Kõik läbi akni, meidi. See on mis Grave Run, seda ma küll näen, ma arvan. Seda on väga raske näen, ma arvan. Käib mingi üle mappi, mingi 10 kopterit, see on normaal. Juba lasid mind, läbi seina f***i, maja lasid. Ei, said alla või? Aleb, aleb, aleb. Hoiame, et seid ja peed proovime. Hoiame, seid ja peed. Seal maas spawn trappida. Keegi noobi aknes, seda minna või? Ma lähen noobi aknes. Ootan, kui need asjad võiks returni teevad. Mis on siin B juures, vaatame, et B ära ei lähe. Meil on jälle meie radar ära tõmmatud. Objektiv on kõige tähtsam, me peame lihtsalt võitma selle mängu. Sa ütled, et objektiv on kõige tähtsam, vaatasin kohe, mis on seis on. 7-7. Kaart on ema mingit skooridega jää. 8-3. Aga jää tegelikult, veel. No sul on parem kui mul, nii et nüüd see parem. Jaa, kordi, spetsialisti kaotasin ikkene. Oh, FMG akimbod. Pro-style relvad. Noh, ei jäta siis kõige paremat muljet, kui sa neid kasutad. Aga noh, võit on kõige tähtsam nii, et kui see mäng on siia relva pandud, miks ma ei või seda kasutada? Kui see mäng on siia relva pandud, või? Jah. Hoppa! Hoppa! Ei! Juukse pitu. Nii, okei. Seal tunnel. Ei, kurad! Vastast jugernud tuleb. Laske pätsi see! Laske pätsi see! Aga vist ei lase ka pätsi! Võib proovida... Mats juba tuleb! Suur Mats juba tuleb! Ei, aga võtta midalt ümbrist ära jääme! Võtta midagi karmi, siis võtan RPG välja. Kus see poiss on? Tuleb! Ei! Suur on tal... See on assault ka veel või? Kus ta sai selle? Jaa, venda istub B peal. Võtke mingi kanga esi välja. Nüüd laske makku talle, et hästi saab. Ta on siis üle. Ma lasin nii mööd, ma lasin ennast maha. Teine veel! Teine veel või? Oi issand, see läheb praegu raskeks kätte ära, see mängi. Kaks tükki, jess, väga ei, ei. Ei, ei, see pole üldse hoop, ei. Ma ei tea, supporti ajal see Juggernaut. Oh, ühes on maha väga. Ma võtan Akimbo FNG täkki, sellega saab spreida. Kuidas sa kaks assaulti said? Ah, ma mingi silma haigin. Üks see kilbiger või? Ma olen mõlemad maas, päris hästi. Hästi valkas. Ma olisin mõlemad mingi kaks salme sisse ja siis kummagi peal ei saanud kilbi. Nüüd hästi noob tubika kõhte. Nüüd selle kuuliga. Ma võtan maja üles. Raiku selja taga! Äkki top kõrd, top tipp, võtan B ära. Proovin. Võt su eest jääb ilma kohe. Siis on väga aadud. Ma saan kogu aeg noob tuubi, nii on suht raske tegelt. Headshot! Ei, selge, jee! Ikka olesin, oli lust. Seal noobi aknast tuleb mingi kolm venda. Jälle sama vend või, mis asja?
Palun jookske lihtsalt, jookske peest. Et... Pea meie rahvast. Nuubi aknas on neli venda. Nojah, nuubi aknas on jälle näitab ära, mis nagu, skill nagu mängil on. Eh? Et mis nuubi aknas nüüd pärast, see on nagu hea mängija. Proovida mängijate kohta. Võtsid mu killi ära teha. Jah, jah. Oi, jälle strip! Ära mõrets. Ma üritan, et teha midagi selle. See asja... See selt ka! Vomm! Neil tulevad kõik asjad mingi... Miks need mind kogu aeg lasevad alati? Sa pead panema blind eye peale. Peeleb, ei! Ma ei saanud hakkama. FMG kümbad tegid töö ära. Ma ei saa aru. Ma kahtlustan, et neil on see killstrike hack. Jälle. Et nad saavad assaultiga mängida samamoodi nagu supportiga, nii et... Äkki neil osad venad lihtsalt on lihtsalt nii osavad enda aru. Aga vaata, kellegil ei ole see skoori, et saada kätte need asjad, nii et... Oh jumal küll! Juba kaotusin. Ma ei tea, ma olen mingi saanud spam rapi praegu. Kellegil on killstrike hack, sest meil pole kellegil skoori, et saada 200... Ma ei tea, meil on mu selja sees kogu aeg. Ma olen mahlane, jee. Ärge aad, mis sa Volko mõtlesid? Killstrike hack. Mõlemad. Kellegil pole sellist skoori, et saada 200. Jaa, järgmine jogger. Boardiga on lepo, peasid saada kõrdi 13 killi. Sul ei ole võimalik saada nii ruttu, vaata. Kellegil pole skoori, et saada 12 kõrdi... Juget. 200 support juget. Kahel vennal näiteks on. Kolmas juged oli selle mängu peale. Ja see on assault juge, see ei ole võimalik saada seda. Võtsime maha kamma peale. Õnne peale selle carepacked just, see võib ka saada või ei saa? Ei, see vend ei saa kolm tükki järjest. Ei, üks oli supportiga, seda küll. Aga see on teine assault ja see on samal vennal. Skoor on ka ikka nii sära minu arust. Ja süksik, ma ei tea, skooriga tal ei ole võimalik saada seest. Isegi tunnistas, et ta on killstrike hack. Sa? Päris legaalne tundub siis. Või kuidas? Ta on hea mängija tegelikult, ta on väga hea mängija. Asso, me katsime see. Jälle vastas see juger. Aga see kord see teeb siia vist. Kus see tuli? Näe, siin ongi. Ma sain kätte selle juge. Hästi, jäde. Peele... Mine peese oma jugeriga. Ma just jõudsin siia, ma just jõudsin. Vendli noasust mööd, ole õnnelik. Ah jumal, 4-1 vastu. Mul oli 8 killistrek. Fine, ma isegi pannud tähele, et see vastane oli minna. Ma saad sa mu sugerundega nüüd minna ilusti õigesse kohta? Mind lasevad kaks venda, ma ei saa midagi teha. Lasti vähem. Kaks venda üheld. Aa, nojah, mis siis ikka? See ka läheb. Me saime maha. Meil on tõesti rippe vaja nagu, for real. Saime. Me võidame. Mitte siis, kui mul ühtegi lippu pole. No võt. No. Või? Loban halva sõna eest. Petu! Saan kätte, sain kätte väga hea. Kohes! Nii kirjas spekalist või? OP. Nii kui nii me ei mängi päris ausult ja vendad vastu ka nii, et noh. Vaat pole kui ma kastun OP relva. Vähemalt ei kasta häkki nii, et... Noh. Natuke enegi legaalne. Jutus oli... Mida p***u? Vabandust, mu teammate on vastase selja taga, ta ei tee mitte midagi. Haas. Haa läheb. Teammate on... Null teammate. Koridoris on üks. Võrtsin, sa tahad kätte saada nüüd. See läheb, see on maa. Jaa, ma sain selga, jess. Nummi.
Väga hea, jess, võitsime. Jah, täna vaatame, mis me võitsime selle nukest häkkerite vastu, et see oli siis gameplay, Volcomi, Raiku ja minu poolt. Et pange kindlasti like ja järgmise korrani. Väga hea.